Supo ore duk di sepital. Duk di sepital nyo, yo pocok air gare dah anu, mak, di tange dah. Lepah tu yo ado plastik dio, yo ado baruk dio. Ha, dio ado lek ni, dio ado lek ni dok. Ha, baik. Tibo-tibonyo kito nok semaye, nok semaye yo keno pecak lah, cu buleh. Tapi bomo lah jange pecak, tak leh. Kalu pecak buh tu bahayo, demo nok buh pulok tu payoh, demo kato. Keno jange pecak, bomo lare jange pecak. Bilo bomo lare jange pecak, ha, tak dok. Jadi, duk baluk sini. Bilo baluk di sini, kito nok ambik air semaye mace mano? Ha, lah anu meme. Keno semaye tak leh gi doh. Mako wajib kito basuh anggoto sahih. Wajib basuh anggoto sahih. Mano? Tepak yang tidok ado baluk. Tepak yang tidok ado belak, wajib basuh. Ambik basuh muko, basuh muko denge air biaso. Lepah pado basuh muko tu, beri pilih antaronyo nok temung dulu ko nok basuh dulu anggoto hok sahih, hok tak dok apo-apo ni. Ha, jadi keno duk tekak jugok lah ni. Kalu ore tak cekak, tak wak ni. Ha, dio, ha, sudoh temung siak tu lah, barulah kito basuh lenge sebeloh kiri. Hok bulehnyo, hok buleh basuh. Hok tak leh, hok tak soh basuh. Lepah tu kito temung lah tu. Temung kerano gati dari tepak tak rato air. Ni, tepak belak tak rato air. Wajib keno temung meme tu. Lepah temung di mano? Di muko denge duo tange. Ha, dio. Ha, tak dok apo. Sudoh sudaro siak basuh kaki, kaki keno basuh. Obun kito tek, obun kito tek. Kaki basuh sebab dio buleh basuh. Ha, tu dio deh. Ha, baik. Sudoh gapo siak saat ni tu? Semaye, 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 semaye. Dekak denge sebule jugok duk semaye lagu tu, apo tu. Ha, bermakna. Lepah tu, soalnyo keno semaye semulo ko dok? Hok tadi, hok duk kecek tadi, air tak dok. Hok ni air ado, tanoh ado, cumo tak rato yo. Nok perato tak leh, mugo bomo tak beri. Soalnyo, wajib ko dok semaye semulo? Semaye doh. Dok lah. Ha, hok ni tak keno ni. Hok ni ni, yo, hok ni wajib keno i'adah. Wajib keno semaye semulo, yo, apo. Sebab gapo? Sebabnyo luko ado di anggoto syarikat. Jadi, tange denge tange, muko ni yo panggil anggoto syarikat. Syarikat denge apo? Syarikat denge temung. Temung pun sini. Kalu gitu, air semaye pun sini. Temung pun sini, syarikat. Bilo doh lagu tu, ulama kato wajib keno i'adah mutlaqan. Wajib keno semaye semulo. Bilonyo? Bilo dio sihat, lepah dio kelik sepital ko, ikutlah. Sihat, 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 keno wajib qada semulo. Tapi demo ni jadi panda umur yo apo weh. Deh, bo yo tubik sepital tu baruk tak dok buai lagi. Tak dok buai lagi dio. Ha, bomo duk lare lah, jange buai lagi baruk yo, bahayo dio ni. Pasal haco ni payoh. Ha, yo pun duk lagu tu, semaye gitulah. Dale hal tu tu gi reboh misalnyo dok. Ore panggil telitah se ko, keno ko, reboh lah jambe. Gi denge hal tu. Tak dok lah nok qada, nok gapo, tak dok, mugo dio duk lah duk uzur lagi tu. Ha, mako hukumnyo tak berdoso lah. Ha, tu labonyo, labo betul tak keno qada. Sebab dio mati doh, makno gitu. Ha. Pah kalu nok harap pado hok segar qada bilo yo meme ado. Ore Bukit Tong ni, qada bui pado mayat ado yo. Berapo ore? Buleh dok 10 ore? Tak dok sehari habuk. Dio sendiri pun qada tak dok habih-habih lagi. Ha, nok gi bayar hok ore tu susoh lah. Yo pasal dio berakhir berute ni. Dio berakhir berute, bayar dok. Berute berakhir, bayar dok. Pah nok gi duk bayar hok demo, payoh ore tu. Ha, tu dio meme lah. Ha, lagu tu lah. Buleh kito ambik kesimpulan katonyo, wajib keno i'adah semulo kalaulah, ha, kito hok tak ni. Kalu gi mati, cuk beribu hari tu. Tak keno bayar, tak keno gapo. Ha, nah.